sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat referensi belajar ya. Udah follow kita dan juga Patapnya mau saya Tito host. Anong tambah sa si Os? Ya, May waktu. terima kasih untuk Amang Harto Tape ya. Iya, Amang Patan Sinurat. Iya. Jadi aron do temuan songonon, temuan di lapangan artinya memang molo kebutuhan kadang terbukti molo borua do neta ainon seorang magodangon kebutuhan adat. Nah, ketika moding maboruaon, oke lah molo sapu na boy majo siyam margay kan. Contohnya isorang magodang maju na contoh na gabi boru sinurat. Boy majo ka marga sinurat mabasapu na contoh na ala na kebutuhan do pada saat ini. Molo bawa ma seorang magodang kebutuhan adat hanya kebutuhan adat. Moding mon na seorang magodangon. Gabi si makasuhuton. Nah, pala suhut. Nah, iso man nama saya arong temuan di lapangan pas kejadian songoni. Na julu ulang kebutuhan ada do. Nah. Isima nagawi makasuhuton. Makana molo mangainon pas noni amang gogo harus berani ngambil risiko. Unang abu-abu molo ning anak konda do si nomor 3 so ini nang burua ima temuan di lapangan na Nokia ita atalami. Oke, mulai tema Setabijo udo tabakotik. Oke, silakan. Terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Kita berikan waktu kepada Amang Ara Amat Taraja. Ala buti jona boru. Enak kiningan bergiliran doh bereng. Gabi songonon. Ala ni sada suku-suku ni Amang sebenarnya sada pemen niya mananggapi kan molong ngahot. Maksud tu mula dong pemen mana bay sada nai. Asi masuk tu pertanyaan berikutnya. Ala bina memang tertarik dok kan tu tetap tong menanggapi. Taliam mak. Ini Amang Ara. Oke lah kalau begitu. Au hurak sapada po do diamang patan nak kening. Nama dokon dak pola hira-hira adong tudu-tudu nis panganon baik dana anak do boruin na. arong do Molo pakai tulis pangano do tua. olo tudu-tudu panganon olo tudu-tudu panganon. Nah molo dia jala pangatus yokku pe do pangalapati yokku orang pas do amang ay os sebetulnya omma ada nago do sebetulnya jala molo ada ton ima ulo dijabu do memang marlaku do dison dalihanna tu lo mang do diudang do dison kadonga sahuta raja jala merdala dusun Jabbar. Dohot Oke, tulis pangano do kon. Berjadopan. baru ini Salam lagi. iki dora. Martudu-tudu si Tudu panganon. panganon. Oh lo, iman hodokon. Jadi molo sosala nak kinindo amang patan yang berdala tudu panganon ini kan. Mardana tulis tua. Oke lah. Oke berarti selamat dengar. Oke lah lanjut. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Silakan Bapak Blue Hairs Manalu. Ada orang sota pasah tu Amang Oke. Bulu Desa dah. Ya, sa uta bejo sa otik tu na kengani memang molo di katorangan ni doang ada apa. Justru au naking kana mabuat hata mana tido. Yang piga-piga hubereng dapok do na maneping sa toro artina unang tasamahon naking na mga ini iko gabi di tonga-tonga. Beda do mengain nasan nageleng. Ibanda hutudoson na kong dua abang adik ikan tang berhubungan laut wedek mang nalo mangudi
Nya songoni sah dui sah. Sah dui ke bisa kangen. Nang pesan si nomor 2 dibuat satu anggina si nomor 2. Terjadi di kita terjadi. Ati penungaing. Iban na gurang halak kita margulu ti siya nang siya kangen sianggian. Ala na di boto do katuri-turian ni songono. Terjadi. Yang gidu dinami di ninna. Terjadi di sonari terjadi. Iman orang apa? Hape sah do sa sitong na sah. Anung nga ada na makatay. Alay molo na kongani molo ni na mangodi do tong mangodi. Ala ina borutta. Di bahay ni gabi borutta. Ikan nalau kebutuhan tu ada nalau keluarga namanya. Ya peri kan na sa tabi ho datong mangain na kinganon na ngay dana do mangain nong murda dana do di ain la siya ka nga di padang dong masalah. Asal sah masa cara ada na. Siya ka ayarong do songonon mangay tuay do gorra. Labak marianakon di ain. Ale dong di ain ni Martino dohom se. Anong terjadi di kita dong? Beberang nung lahir nung dia ini mana perasaan ni halaki naking ima dok mangai tua ngol-ngolan na sida pe ma hodang adong dia ida dana ale gabe si buat tua muse gabe Martino dohom sah do tetapi sia kanga sah nang penang ngudar na sida sah de alnya san awal titik na naking nung ngadi di ada toni do dengga sah dui berbeda na kong molo la di scenario na tong molo tebuat na kong na perserahan no song peraturan ni amang harto yang gue sendiri teman putri sanari mulu nete udah hone perserahan berata-rata kalau kebutuhan adat gurang butuh tuh Muhammad asawi mardal na kawido tu na sumar marga badi bahem marga na asa mardalan ulaw ni bay bahem gabi anak nemang boruna alani ahani do songoni benahuro olak kebutuhan adat emang borunop perong do pak na marhamaranggi ale so di pabu itu bola pesugi hola ni mana do majalo so do margana na isoni do pumuani berarti kan hola kebutuhan ada do mulo songoni tang na butuli ay moding penetu ni sugu kita datang masuk di guari nang pengadi bae ni gabe anak-na di son alana hola kebutuhan ada lo mengulah proses ada tidu erong go jol masongoni anong do resile turun marhamaranggi bona pesugi dua contoh di tempat nami osada ala kawi mamain na tu halak luar manang tuna semar marga di bahay mau gabi anak isi bala mangulau wala ni mana sendiri roh punguan ni marga ina mangulau jadi mau di pemahamak ko mulo songoni holan sebatas kebutuhan ada ai bodon nongani opung ne modeng kita gabi masuki gabi paparan atau tu daun tang masuk ati pe imana sendiri di pabu imana tu ula-ulana ada sebatas ni ula-ulana dui alania emang na butuh dope si ula-ulana di ulaunian nong anggona sakitani terlumu bima dia lagi opuna Martino do darong maboto ape mo na kongani molo ngahanta na do sorang magurang molo nalani kebutuhan do kausaha do sudi ngoni esah do harajau di Ethiopia iro gabe si torson si wagor di nasida ibana nakong arong go perbedaan na memang ay patorang amang gogo nakong do amang harto memang nagudak kia sonari gabe ido amang gogo na kong mulon tabereng dua ina justru mulon tabereng nuai kita ada perserahan masih beben nama toy ma ngau dok tuamu di area nong salpo ngau cerita adong do solma mengori di Kalimantan dua dana dibuat tu son tiba-tiba mampir sulong-sulong pehopu son gabe tulang nai gabe perboru so binoto sehari-hari iba narok mulai pengarat tono do awak kata orang lasongoni tentang hatan yang mengainon alana unik menurut tahu adong keunikan menurut tahu dang ku jelas soni molo tentang definisi ini memang ada tuh songo dir tatarana alania edang agak berbeda menurut tahu dang nagabi bui ngoni gabi patokan ala songo itu sudah tanah di perserahan nonungan tentang proses-proses ini mengainon pola sebatas ada do adong memang adong do nama bain natinad da perong do langsung mabain hot imana sudah bah kasono komune bakka tuta robo saat tu bolani arina sudah di mana ada di pako-pako itu sah do besah ala yang kebanyakan iya holan nalani nalo manguli nama lo manguli ala dia alak burus leban badi bae margani apena songoni ala muli bae bae gabe anak nang boruna ala ni nang muli dotto jadi berarti kan tinujuna di silau pola proses do udang na songoni terjadi di son ino na kon memang di songono apalagi songono dokter ni amang gogo na kugo sia dari memang di songono na sering marumi na
di posisi apa ya di dokon tulang naking do abang patat ikon si paitonga iban narok molo di kebutuhan ada dong adong menurut tahu ikon nih dong buta pa ini ikon alana molo di sini mana kebutuhan ada ti sudah masuk itu tuh taruh boni nasida tang masuk ibu harohola ni mana san imana tu anak nama beni yang gosoro abang nasakitan manang na bapak anak ni bapak tua na halaki na sabonani are dungangan kurang maboti bu hari masuk imana kadang bu tu di dia pribadi bu alai molo mangi hutur na sabona paso gitu dah manang sa kabata hotai molo nunga dia datang imana tikos di dia pribadi ni mang naga bisa kang ape molo nunga do dia datang sah do ga bisa kangan tersongoni masongon tabah sauti na boro bai tabaya karong. Oke, berikutnya kita sampaikanlah kepada Amang Boru Desa Adat Ragiho Tangala saluhu unado mengalian pendapat masukan tapasak mato Amang Boru. Silakan Amang Boru. Sata bijo teh. Uta bejo sawote kate. Ya, Jadi Amang Ara. buti sata bijo. Buti do Amang Boru Manalu. Nak kening awal na ada kuboto na hami na sala dah. Pembahasa tahun ngapi geheli tabahason odo kan alai adok sukun adong nama ngape marga jadi di benak nami nanang manguli don mang namuli ido ang boru anggo sedda dana don mang na mangai gabi anak na pas don idok nyamang borui alai hami nak keningan pikirakku khusus mazuau na adong don nak kening nang marulaon naeng mga pemarga do mga boru ido amang boru anggo na gabe dibuat do siya na geleng gabe anak na pas do so do ni amang boru rang naong na salay alay hami nakini pikiran nami khusus do na marulaw na tupes taon so ni majo amang boru anggo padok minwa yang pas do maulate. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Kita sampaikan kepada Amang Boru Desa Adat Ragiho Tang. Silakan Amang Boru. Ngai rasiko benyan di benak kana tua isa tu na alai kita bama sonong niulehon di alai ok sauti nak kanengani bagain yanakon ala swadong na hol memang ba dakolan huta hulena boleh hami nga nakso binoto bolodung rona sida lai pasti sokon lokon namak sinurat tati kinar terdidi mersusu mahami akan tua majop parbue jala boloboi sunggup akatunggane boi dohot saguru ni ini otang ni suhu tomma alai ko dia di buam masuhu ni marga bina anak seorang artina dia bipatape margana bisi merdalam matutu songon tak paku warna lai songon dia mah naripin ya saat nai songon kutab boy sa butulla unak saido akka naposo muse anak dengan anak kandung jadi ya tersongoni may ban jadi na tua manot nama micang mulai dokon nangak songoni timbul dibuli jadi dibayar ditutu merhorja merpoguni alaman jala di pasaha may dituturi raja nok sorang ya nakon nasida alaya onggo tutu patape marga songona dokon ni dongan nak kaningani jala dangalani kebutuhan nah dong do mungkin de baru-baru di Patuba di Kabupaten Tuba Kapolres Ima Paparaga diangkat menjadi Margana 70 jadi di Sogodangon roh menteri waktu itu tuh Samosir di Patape GB marga di sana alai dibulang-bulangi mai so marga ni na didapoton nasida marhiti lembaga adat jadi nani dot dison
dang da gabi ikata ni gabi margai alana sa pesonari binereng dakya di binereng di berita margana itabay suaksong ni nang Kapolres namin waing dak kay bain paparaga na 70 ola dia da tidoi dibayad di nasida ima patape marga na ingin songo na dok tujuan nasida asa dekat tualak batak halak toba yang kak may mana gawe marga na 70 marga ni Bupati Toba alay mo lo didak danak nakaningani totu seheli ipasaha may tutu merhite ima nakaningani tu horja dongo pinggap panganan mardonga jabbar nagabido do horjai mangido martangiyang buhi may tutu multung nahol asa tutu songo nedokon ni amang buluher mga tua buhi martinulo na anak sugo to martino buru ima pangido ni raja jala mar sudido dijalangi hasuhuton songon dohono situ ngatonggi badia mah sona hula-hulana songonido nang diutang ni Rajani Horja ipasahat doi merhite jalang-jalang ni nasida naung diujakkon sada anak di nasida merhite ulauni jala ima na binereng amang inang alay pas to song lokon ni amang mandalu dungi bait songoni kira-kira merlaun-laun 2 tahun naik terserang ngeburu do nasida jadi tonggo guarni syakangan ido amaniha persongonido mulu adat dihami mulu namange marga siap poso-poso beredet don dakolan hula-hulana sahat do tuna tua-tua asai botona tua-tua sugut taduan gabi madokon nasida nangojak di mar amaniha di mar diso di guarni naung dibuat naniri ni hasuhutun tasongoni mes nang manabay burang lubiba pinatape matulungan masih jual kita Buka mic na inang. Dak kabigyan. Ima dah hurip ko lang ako na sumabig itong. Dak kabigyan muka nang mic na. Host. Oh host. Silakan Inang Ratna. Halo? Dak kabigyan ni host hinakining. Oke, terima kasih untuk Amang Desa Adat Ragi Hotang. Berikutnya di sini kita persilahkan dulu untuk Inang Ratna Situmeang menyampaikan pertanyaan. Karena kebetulan Inang ini katanya mau mengain anak orang Cina. Jadi Inang ini menanya apa saja sih tata acara yang harus dipersiapkan Inang ini untuk mengain si anak Cina tersebut, gitu ya. Mungkin ada lagi pertanyaan Inang, boleh Inang sampaikan, Inang Ratna? Ya, sebenarnya saya kurang paham ya, karena dari awal sampai tadi terakhir hanya menjelaskan seperti apa mangain dari kecil dan buat adat. Kalau saya tadi berpikir sebenarnya seperti apa sih kalau saya mau mengain anak laki-laki yang dari Cina, itu yang belum saya dapat sampai sekarang. Tapi hanya penjelasan-penjelasan yang dari kecil dan untuk adat saja. Saya hanya pengen tahu seperti apa. Apakah tadi saya dengar pertama ada seperti apa tadi marhusip ya. Sementara ini saya yang mau mengain ini sudah punya anak. Hanya ingin papehon marga.
Jadi saya belum paham seperti apa sih sebenarnya rutenya yang akan saya lalui jika saya akan melaksanakan mangain ini. Itu aja, Mang. Dek, mau lihat, Teh? Ya, Oke. langsung aja di Terima kasih untuk Inang Ratna. Oke, karena ini pertanyaan langsung dari Inang Ratna, kita buat bergiliran semua, Mang. Kita pasat Amang Royal Sinaga. Silakan. mau lihat ya, Mak. Gabe mahoras disuku-sukuni Inang Ratna. Nanaing mangain seorang magudang manang pehala Cina nagabe anak ni Inang. Dai dononga suku-suku ni Inang. Mara Halo, Amang Royal. Macet Amang. lani nagudangak kitaon Holland macet baru ate kete sudah sa upahu sorjo Oke, siap. sa upahu sorjo sa Pernega Oke, nunga habigian Amang. ay unang-unang malan ya mang pata nonongan nong iparrohahod donay nganeng botaryo ni bu rasolo pubala ni doray. Dang masak da pelopa-lopa ni Amang Manelu. Unang jo. Ngabaga Huni atus do itu anon nang bahasa Batak. abaga be Oke, siap Ya? siap Amang. Be anak kim mana berbahasa Batak kita sudah gebe nyan ngairana ibat orang nak. mau lihat ya mak Inang di Inang Ratta isuku-sukuni na manguhal taringot huna mangain anak seorang magudang. Na barjolo Inang nanaing siula honom muna. Marsi pasukunam majohamu na sajabu tarlumobi itubu muna. Ianak komuna. Suak songoni madihamu na marhahamaranggi. Ima na hudok nakingina barjolo marsukus saripe manak pemarhusi johamu na sajabu. Na mga inanak. Ihamu na sajabu majo hudokon itubu muna majumulo. Itubu muna na niudot tomu. Baru pe non tuhamu na martinudohon. Parhalangulu muna na martinudohon. Dungi patakok muse tuhamu na sada bonatulang. Patakok muse saha husada bonanyari nung mardos nitahi hamu. Na sajabu baru pe Jouhamuma si Cinai nanai nganak munai. Dukonian non hahanggimuna nama ihamuna mardongat tubu. Pabuahon tu si Cina nanaing margamunai. Aturan namasa di margamuna. Na parjolo nakaning satulop pamuna sajabu. Ise na patu anggina, ise pa natu abangna, ise na patu ibotona, ise na patu naboruna. Tuak songoni bapa tuana amang mudana. Saha hubonanyari nakaningani. Iko satulop dohamu oja di hamuna na sajabu margai jumulu. Dukonipe Jouhamuma ima si Cina na seorang magudangi patorak kamu mana masa di keluargamuna. Asai patorang dongat tubumuna namasa di keluargamu tuibana. Dukoni muse takko mapartikiani pabotohok kamu mahurajani tuturmona rak mahamuna mardongat tupa pabotohoni. Jai molo hamuna na sajabu ijabu do pago-pagoam muna hamu. Dungian non hurajani tutur saluhuna hudongas sahuta ialamam mapago-pagoam muna isaluhut hurajani tutur nanyotang muna. Dung di pabuahamuna na masa di keluargai radi maimana mananggalhon margani ibana nahinan alahala Cina pemarmargado ikut tanggal honon na do marganai masuk matu margamuna.
Ido na hudok nakingi parjolo pamanat tamu. Ihamuna sajabu, ikom marsiolobak kamu, napatu anggina, napatu abangna, napatu naborona, napatu ibotona, suaksoni amang uda namang tuana. Taluhukna. Baru pe hok mayan non nagabe margamuna, tulis sonom muna may tarobbo muna, paboto honom muna mahurajani tutur muna. Mulai siap hula-hula saha uban ani-ani na tinggal. Hai teman-teman yang atur kotak unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak.